Yog npua teb loj tsis loj. Ub, niag maum loj kawg. Npua tsib taus los tus no. No, qhov no yog nraj yij hauv huam ci. Qab kawg lawm. Thaij cov lauj kaub no yog lauj kaub uas nraj haus na. Qab kawg kiag, kua daj rhuv xwb. Noj mov toj siab ces peb laij hais peb noj no xwb na. Qab kawg kiag. Nyob pem toj siab noj mov niam tij ntau xwb. No mas puas ntag na. Ntawm no yog qhov nqaij, nqaij npua teb. Kuv tsis tau hlub koj thaum laus. Tsaus ntuj mus noj no yoov tseem yaj ntoo kawg. Ci tej daim loj mus no peb noj na, nyaj qab kawg kiag. Leej twg muaj siab tiag tuaj peb coj mus tuaj noj. Nrog peb pab noj ces qhov tsis tau noj ces yeej tsis hais na. Nraj laib ntau tshaj plaws na, laib ua 60 tus kiag. Nqaij npua teb, cov no peb tseg noj. Cov pem no ces yog ci thiab txhoov qha na, hau thiab ntau kawg kiag. Tag kis no ces nag hmo wb mus yos saum ces tua xwb los txog lawm muab qha tas, ntau tiag tiag. Tshuav ib tug npua nyob saud, tau ev no ib tiag peb mus ev mas thaij nej saib na. Cov no yog peb lub txhuam ntej nqaij na, loj tas ib sim neej ncho pa kawg kiag thiab. Yeej tsis pom saud li, yog ua cas li. Dub qas nciab. Tig sab tom no los. Qhov twg? Ub, kuv tsis coj mus ntxuav. Nqaij ntau kawg kiag tsis pom li. Ua ntuj nti xwb, peb mas khwv tag tag, khwv txog tsaus ntuj ntawd no tsis tiav peb cov hauj lwm lawm, nqaij li nqaij ib txhuam ntsaij dub nciab xwb lawm. Nqaij ntau kawg kiag.